nandi ntagete gukiruka egejiko. Direct translation, a spade, not a big spoon. Amangana beira iga mangi sana kuna gwetu mtandao asike kege tambe korua regime eli entangani ya erete tukasoa regime entangani yani ngenga kiongwae kaera tukanyora omo governor omo yomo skesi mbarati goikira bono iga tulie CEO ya Kisii Teaching and Referral igo kwa butetu nenga kiyawe ya erete ikiagara mangana arakwanirusi ka mange naende ngakie irete paka usine tamu ya kwa tu ya erete buna CEO mbia mano uru na ande mbia soko bali bageri dinde ko beka mangana asenjere wenerete yeko ni maete ninche na ibura mangana isko galia gukwaneka na abantu bali bawente ko abantu besko mono ina bitwegas yes ko baira maega ke umwaka 2013 ngachorwa koba a medical superintendent. A medical superintendent nga no munyagitari otenete inyagitari ya Kisii level 5 hospital na yale kukuchinga kicho. Omwaka 2013 elio naliye tuagete chikura chintanga ni devolution tukatwara inyagitari kurunga Kisii level 5 hospital ase a medical superintendent ngake yarenge Dr. Geoffrey Otom ngagita bange mumanyete nerongereti egete ngabwatira mungagenderera umwaka 2014 tukaroranga tikatochinje binto rinde tosoyo kwa bintu buna a constitution ya Kenya goteba yakora health redevolved egente getantu achagetoka kubwatira na university ya Kisii edinto katebanga etogochaka go train doctors igaiga Kisii so egente getantu go chinje rieta riria koro Kisii level 5 dikaba Kisii Teaching and Referral Hospital erinde ko toy mandate ringa intonyale kubwata ni university kosomia abanafunzi ji doctor igo act ya etu na Kisii County Assembly ngakiyo egateba mo tinene ribunya gitari awende korokwa Chief Executive Officer korwa ritani medical superintendent lakini renda senge njokonyora a board etraikaransa yanjira nenga inkonga ya ngiri bagerio ikaba in acting capacity bako mwaka 2018 na rine turiwe tangani riobo CEO wa Kisii level 5 hospital ya pamoja tata miago Kisii Teaching and Referral Hospital ria ngiri miaka 3 yerete 2021 na 2021 ngai uriwe ya etam ya kabere ya wente koera 2024 lakini namna chikura chire chikaba 2022 na inje nkamanyanga ekere serikali go chenjia kiro mungu umoneno gocha se serikali na hocha n'abantu baye igo nkerwanga chikura kero chiagetwe tukachora umugabano umuya ngerwanga umugabano yomuya tenera nyore chinga kichingiya akine timu yaye akore gasi yaye inkagendanga musabari baganga angalao ntige gasi yoko bobo CEO lakini tali bunyagitari nabo umunyagitari wa serikali ndengendere gasi iyo akarante binga yaya tarakora korosia serikali ndamwa chingaki chikagenderera 2022 kaera ikariga 2023 mutinyi okabere igatoka ngabono na ninje na orenga ayagaiga tingunya rakore gasi gaiga nkagendanga musaba lakini akante binga koragende leave ngagende leave yana kama tuko na bwata mange on June 19th kitari 19 mutinyo 6 2023 inka hand in resignation yane kurwa a position na bwate kurunga Chief Executive Officer ya Kisii Teaching and Referral Hospital. Akagotebi ora agende leave. Agende leave asobuya gose nabaya alenge onga. Leave nabaya alenga sengenjo na matukana ga tinda ende leave miaka 3 megima. Igona bwata matukane na nenga matebi ngando jinga na rosire tingo enda gole gasi injira na rosire. Kere leave kiro muntu na ntakere ko ende leave kiro mwaka umutinyo yomo. Igo kanira na ku leave kitariki 19 umutinyo 6 2023 inkarwali ro beliane liyo ko resign korwa sobo CEO wa Kisii Teaching and Referral Hospital ina alirete gali ofisi ya governor ina bwate jikobi 6 isano nemo eko no liji ko na kore serikali matuka mange ekobi yamone yani yarekoba ekobi endetigale yumu governor ekobi endegenda se county secretary ekobi endegenda se chief officer for health ekobi endegenda se county public service board
kero na ikorne chikobi chiarenge sita omugabane gentante betineki tari lazima oru chikobi chion sita aya inta chikobi bere chioka lidobe liao ne liane nkamwama njenkanje ko na mayete nga mbuyale agokole gento asike sonto nga in good faith agatinde twandu baje komanyanga gwatigire gasi kwa designeri era arete siasa isikogaiga nkanja lidobe lio nyamo gwanje na banko ba nimbwate copy ikaba stamped ikaba received litukolia 19 mutinyo 6 2023 umugaba na toa copy ya yemo ninjenga chane copy ya yemo irube ni chitia se file ono buna kwa boli matuka makaiga karaeta ninjira bona astugete sane karangonyora umugaba ni yote banga ombutire kurunya gitari nabona atagete go chaisikonkwane lakini karanga yaya oyino monto manene karago kwane gento igona maitenga ngiakorete ngia minute nkarata kachinga kicho bwana ukaire eliao amone eliaye kurwa bwa gatebya bantu ngoko butire gas lakini obisi yaye nabwatire beliane ria resignation imwete na ndari sibetia sobisia ekaro nari ko mwari rubeli obisi yaye abantu barengo na abantu batano umuntu mutani orengo mune witness arenge deputy governor ya Kisii County ngakijo alikoro kwa Dr. Robert Munda no arengo obisi umuntu kabira arenge county attorney ya county ya Kisii umuntu nde arenge county secretary ya Kisii no muntu nde arenge oyo oliko Jacobono the acting CEO ya Kisii Teaching and Referral Hospital oliko Dr. Marita abantu abo no barengo obisi kerongo ya rubeli yewana nkaresign lakini nkagendere gasiane puno munyagitari an obstetrician gynecologist o Kisii County ngaenda kuruji services chiane gali Kisii level 5 Kisii Teaching and Referral Hospital.